Gulung itu kompak. Oke, jolo, ngomong nanti. Mantap loh. Nah, gue nggak mau ya nih anak. Rakasnya doang mau ya nih. Ini jangan. Bang, ini penawak nih. Sama Rosikar. Lama itu kau ini. Terus gimana? Ada kabel. Ini orang balik. Burung request. Masa request ngiringi pokok pacu.
ya aneh. Udah denganmu ya nih. Ya joget. Mana soundman nih, Hon? Tukang mixer nih. Ada penuaan. Joget.
Drone kau. Boleh, Pak. Wah dulu, anu betul lah benasi dulu ah. Berpasukan Ares baru.